Pagod ka na ba? Manikal na ka. Nakabisang mag-face mask. Pasyal, gala, tsikahan na ulit. Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit, Mika, COVID. Yung pong may infection COVID, malalagwa, masakit. Munang-muna, of course, yung isipan mo itang imbiye, malapit namong malamong miras yung kayang hangganan. At potang atsura ka rin, masakit mo rin, uling kitang kayang pamagdili-dili, isipan wala naman din yung kayang ayaw. November 27 po, may sakit na ako buntok. Mangarimla ko po. Itapong lagnat bagyaya mo. Bala ko mo simpliya mo pong trangkaso. Ana po, kaya ba kay misis ko, kaya ba ikaw rin anak ko. Ing masakit po, may nawala po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinaka mahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak na pong peklat, yung kanakong baga, at danum, at kanita po, may maligwanan, no? Pindanan dan ako kitang convalescent plasma, at tita po yung milyari. Lunos na namuni nga pong gino niya, mabiya ko pa. Grasya na nani nga pong gino, pakalulo na nani nga pong gino, bonus niya ini. Pero balo ko talaga, ala na akong pag-asang kumabiya kanita. Kung ICU, yung misis ko, at suya naman kay ICU, na kayo magmikit. Na kaya balitang kining itang anak kong king St. Luke's, positive ya, kaya bidya naman kay itang ICU. So atlo kami, kay ICU, na kayo magmikit-ikit. O ito po yung meron nga masakit, tapin ng damang ko. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room. Ano? At itong dati mong gagawan, kaya kapag nasan sumuyo, kaya kapag nasan lapitan, laret ang kaya kaluguran, mo agawa. At itong mo naman na mabayat, yapin itang kumeka pagmisa, huling atsuko keng kay hospital na metong yang maulaga. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit pero carrier na po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar
at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhin walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus. Makisama ka. Mayapayabak po. Kambeda po din kaya katampong pa sariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala na po din makatuking intentions. Kapasalamatan na pong Jose Pepe Hison. Para kingaldo ng Kebaitan Violeta Matic. Para king kapaldanan dari Bishop Hilbert Garcera. Father Jesus Layug Jr., Father Anton Pascual, Monsignor Joe Lacap, Father Dino Albert Pineda. Para kingalanagang kapainawaning kaladwa dari Domingo Senior, Rosenda, Remigio, Francisca, Bartome, Michael, Lucas, Consuelo, Leonor, Orlando, Loli, Maligaya, Josepina,
at ding maldang kaladwaking purgatorio. Makiabi at ang puking dalita pamuklat. Hilagyan ng ibang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay kaya kahingan, At kaya ka antimurin. maya payaba kaya kay po. Suta na kaniting pang-apat ay aldo, pang-apat na araw ng nitong mahal na araw. At bata mong maging karapat dapat ganap kaniting kapag masisyan, amin ang tala pa mo, at pagsisyan, di nga gawat ang kasalanan, anyaranta pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Di kami tuturo nung naning sukat ming sabihan, ba napasik nangan mila ring may babayatnan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ikang uli ning pamaylasa mo, hanggang ini makinabang kepa, king bunga na niti, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang Diyos amagluhalo kaya kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may upayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, king kaligtasan na kaya kang belangkas, ing anak mong Yesu Kristo, tinggap na yung krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngini, mirarakayanan kami king ligaya ning kayang pamanyubling nebye. Huling mabibihe at magari kang bemo, ading Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Tiro na ko ning Ginong Diyos, nung nanuing sukat kong sabyan, ban apasik nangan kula, ring babayatnan. Dirina na akong sikanan balang abak, ban itang turo na kakong pakiramdaman. Dinina na akong pamanalastas ning Ginong Diyos, at eko linaban o ginulot king Ginoo, inarap ke inggulot ko, karetang mamatbat kako. Eko la sebatan, inyang inunsulto dako, inyang sepulyot da ing balbas ko, at pigluran ing lupa ko. Dapot ing insultura, enaku ananubalang, uling ing Ginong Diyos, yang kaku babiya kasaupan. Siniknangan ku ing lub ko, ban api bata ko la. Balu ko, king Emil ako, ing kakong dangalan. Uling ing Diyos, malapit ya, at patunayan na king ala kong pamikasala. Ating masikan alub,
bisang mandalum kanako, paborenyong munta kami, kingusgado, pabustan yung karin misampang demanda, ingginong Diyos, yang mismong magdepensa kako, ninungeni, ing makapatune, king mikasala ko, amano ning Ginu, Salamat king Diyos. Ginu, ulining marugul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginoo, uli ning maragul alagod mo, pakibatan mo ko. King uli mo ininsultuda ko, at tutukong mga pakarine, mengari kong aliwang tao, karing kapatad ko. Anti kong dayuan, karing kayabe ako, king bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ko, king bale mo. Bala mo api ami kakaluko, king puso ko. Ing pamaglibakdake ka, kanako digpa. Ginoo, uli ning maragul alagod mo, pakibatan mo ko. King pamaninsultura kako, mispakayang salu ko. Tutukong ala ng akarapat, kalungkutan ing atsyuka ko. Manintun kong dumami kanako, dapot alami etong man. Mamatula kako, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, lason ing karelang dinwang. Inyang mawo ko, ing binyera inuman amaslam. Ginoo, uli ning maragul alagod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyuning Ginoo, king kanta kakuyang puryan, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding may gipit kaniti tumulala, hading king Diyos sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginoo kayang pakiramdaman ing sayinsing, ding at yuking pamangailangan, at nalalakwan detang kalugurana at yuking sukulan. Ginoo, uli ning maragul alagod mo, pakibatan mo ko. Parangalan tayo po ing may pabalita. Pugayan tayo ing kaya katangari, yang bukod pe pakit pakalulu, para ka rin kaya katang kasalanan. Ligayat kapurian ka, Kristong Jesus, Panginoon. Ligayat kapurian ka, ligayat kapurian ka. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimorin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Kanita, ing metong karing 12, itang milagwan Judas Iscariote. May kikitsa karing pamuntok daring pari, nga nang kinutang karela. Nanong ibiyayo ka na ako, nung saupanda kayong makarakap kang Jesus. Biyaranan deng at pulong sa laping pilak. May nibat na kanita, may nintuneng oportunidad Judas, ba napagtaksila ni Jesus. King mumuna ng aldo ning piyesta ning tinapi alang lebadura, linapit la ring alagad ng Jesus at nga nang kinutang. No ka rin mo buring isa jami para kaya ka, ingapunan na ning pamaglagpus. Nga nang may kibat karela. Puntalan niya itang meto nga tao king syudad at sabihin nyo kaya, ing maestro, sasabyana, ing oras ko, miras na. Buri kong pagselebra ning pamaglagpus king balemo, kaya bering alagad ko. Dapat daring alagad, ing pinabili ng Jesus karela, at si Jara ing apunan para king pamaglagpus. Inyang may bengina, linuklok yang menga ni Jesus akasulo daring 12. Nga ng Jesus kabang mamapun la, ing katutuan sa 7 ko kay kayo.
pagtaksila na ako, ning metong kaya kayo. May bali sa laloob, ding alagad, kaniting sinabi ng Yesus, ing metong at metong karela, kitang na, Ginoo, ako. May kiba si Jesus, ing mitiltil, king tinapi na, king pinggan, abe ako. Itaya, ing magtaksil ka na ako. Arapan na ning anak ning tao, ing kamataya na. Anti mo yung sasabyan, ding kasulatan. Dapat makadunos ne, itang taong maging kasangkapan na ning pamagtaksil, king anak ning tao. Mayap pa, ing enemy bait. Kanita Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsaritaya, ako galanging amanon mo, maestro. May kiba si Jesus, ika na mismo ing sinabi. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Kumusta na yung Holy Week? Ano pong mga ginagawa niyong activity para mas maging makahulugan at may saysayang Holy Week ngayong mas maigpit na protocol ang pinapairal na naman sa atin. Siguro yung di paglabas-labas, lalo yung mga 17 years old pababa at saka yung 60 years old pataas, kasi masakit pa rin yung kinukulong sa bahay. Pinababawas ang lakad. Maging ito'y pwedeng panata natin, hindi pala penitensya natin. Ito yung isakay natin dito ang ating pagmamahal sa Panginoon. Na hindi lang ganun na dadaing tayo sa hirap nitong ating pinagdadaanan, kundi ialay natin, ihandog natin sa Panginoon itong masakit at mahirap nating pinagdadaanan. At ika nga, pakiisa natin sa kanyang paghihirap sa banal na krus o sa krus. At ito nga po sa ating pagbasa ngayon, 3 araw na ngayon, narinig natin si Judas. Si Judas ang narinig natin simula nung Monday, nung pinuna ni Judas yung pagbubuhos ng pabango sa paa ng Panginoon. Tapos kahapon, yan na naman ang kanyang nakaumang na pagtataksil kay Jesus. At dito na naman, yan na naman pwedeng mapokus tayo kay Judas, pero wag nating kalimutan, hindi si Judas ang dapat sentro ng ating pagninilay. Hindi dapat si Judas ang pumupukaw sa ating paningin, kundi ang Panginoon pa rin. Marahil sa buhay natin, mayroong mga Judas. Mayroong tayong mga masasaklap at masasakit na karanasan sa isa't isa. Pero wag nating kalimutan, hindi yan dapat ang isentro natin, kundi ang Panginoon. Ang Panginoon pa rin. Kung minsan, mayroon pong mga nagtatanong, bakit alam naman ng Panginoon na pagtataksilan siya ni Judas? Bakit hindi niya sinaway? Sinaway. Ba't di niya pinigilan? Dito nga isang guhit na lang para sabihin, ikaw ang magtataksil sa akin pero parang pasampyaw pa ang kanyang bakit hindi niya direkta, pinrangkahan? Meron po mga ganyang usap-usapin kasi alam naman niya Dito, sinabi niya sa mga alagad na isa sa inyo, pagtataksilan ako. Kaya nagtatanungan pa yung mga alagad kung sino sa kanila. Ngayong alam naman ng Panginoon kung sino. Bakit hindi yan pinrangkahan at dinirektahan? No? Dito nga, yung nasabi ng Panginoon, parang ang sakit-sakit kung ikaw yung magtataksil. Marinig mo lang ito mapapalunok ka. Kasi sabi niya,
buti pang hindi na ipinanganak. Kung ito sasabihin sa'yo, buting hindi ka na ipinanganak. Kung ganyan lang palang magiging buhay mo at ugali mo. Dito buti pang buti pang hindi na ipinanganak. At sa bandang huli, sa kanilang pag-usap ni Judas, sumagot naman si Judas, baka ako ang sinasabi mo, maestro, sabi ni Judas. Ako galangin nga man ng maestro. At dito diretsahan siya ng Panginoon. Ikaw na mismo ang nagsabi. Pero looking at the heart of our Lord, looking at His mind, para bagang handang sa bandang huli, He was hoping na magbabaligtad si Judas. Hanggang sa huli, parang pinipigilan niyang tuparin ni Judas ang kanyang pagtataksil. Hindi makonsensya siya, makapag-isip-isip siya. Ito yung Panginoon. Hindi man tayo pupersahin, hindi man tayo tatakutin, kundi siya maghihintay sa ating malayang pasya sa pagmamahal na kung siya ay ating mamahalin o kung siya ay ating tatalikuran. Kaya ito pong panahon ng mahal na araw, tuloy po natin ang tignan natin, hindi makakontrabida sa naging buhay ng Panginoon. Kundi let us keep on meditating and reflecting on the goodness, on the generosity of Jesus. At naway ang kanya pong kabutihan na ipinamalas at pinadama, ito rin ang mag-inspire sa atin para yun rin ang ating gawin. Lalo na kung tayo rin nakakaranas ng mga may nagtataksil, betrayals sa ating buhay. Amen. Ngayon ay ating idulog sa Panginoon ng ating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay niya tungo hindi sa mga kontrabida sa buhay, kundi tungo sa Kanya para siya ang maging focus natin at pagnilayan, magbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa bawat isa sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mi pawas daya, para ka ring Kristiyanong dararan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Di kapanda ka anting metong a kriminal, para ka ring alang kasalanan, ame sukol at midinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Biglat may ing pasbul ning paraiso, king mayap amapanako, para karing palpikasalang manigapu, king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Dinawon may ing kaladwa mo, karing gamat ng igpa mo, para kaniting komunidad, amanalig keka, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, bisaking manatili siping mo at talakad lele ning kekang krus. Ituro mo kayong mikatetagan, ban misa na Eldo, matanggap kami, king kekang kayarian, manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karenggamat mo, king kapurit ikaligaya ning kiyen lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, tanggapan mo reti ngayin, ayam pang migeka. Kabang pagmasusyan miya, iting misteryo ning pamaylas at kamatayan ning kaya kanganak. Mira kaya na nakeman sana, king bielang hangga, pigtagumpena para kaya kami. Uling iya, inginu manggaman king alangangga. Amen. Inginu mantabi kaya kayo, At kaya ka antimorin, yat nayor ang puso yu. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangangga lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Miyaninag na kaya kami, ing kayang pamayla sa pangasubling mebye. Mararaig na ing dewakan, kapamilatan ing kayang katapatan, at magaganap na ing pamigagana ka, king pangayanib mi, king meto yatong kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristo, ring anghel karing banwa, yayang pangda ing karalang panalangin ning pamanyamba, kabang alalang kupas magsaya harapan mo. Makyanib say siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapuryan, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal na Ginoo, Diyos mayupaya. Ipuyay banwa, nating dapating rekang ligaya. Hosana, Hosana, tingka katas-katasan. Maring daratang, inlagyo, indiro. Maring daratang, inlagyo, indiro. Hosana, Hosana, tingka katas-katasan. Waning daratang, inlagyo, inggino. Waning daratang, inlagyo, Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuha na yung tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira suned binyene, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Iti kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ginutindig ang krusat, mamanyubing niya, kinabos upang isuon. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, iyato.
Nanginig aganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo. Daraw mi kaiting tinapi ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakmabaming pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap ya king lugod. Kamben ang Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepainawan at maninaing sibling miye, lalo na di Luz, Orlando at Loli. Ading alapang mayang o nabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tuto. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalahin tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katamo. Ibami, At subanwa, misambanyin lagyo mo, datang kaya kami ingkerian mo, mi pamintuan inlub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni, apoy patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pangamatawad mi, karimi kasala kaya kami, emo kaya pa'y saul kintokso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristong kaya kaming talapanghabos. Uling kaya ka ingkerian, ating kayipayan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesu-Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka anti mo rin. Ipong may kakapatad, masyata mga ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Aminalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Ngayon, Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, noon tamang may aus, king apunan ng Kordero. Ginoo, e ako matapantanggap kaya ka, dapat yakas mi nga mano at kumayap na ako.
Iti Iti ay karampatan, himalayan mo may balik galop keko, at kang Kristong kekang anak iyubong na. Mayupayang ipaalang hanggang mabediyos, pupuryon da kapasalamat, tanda ka, alakang tuknang mamaus, kami para king bayo at labis-labis kabiyak. Iti ay panahon, iti ay karampatan, himalayan mo may balik lalop keko, at kang Kristong kekang anak iyubong na. O Diyos sa malugod, ipno kang pagkaloob, parating makasadyang mamatawag, kami makasasalan, kami inulot kekeko, at nini mga niping kekong pagkatulong. Iti ay panahon, iti ay karampatan, himalayan mo may balik lalop keko, at kang Kristong kekang anak iyubong na. Siklod, tamo po para king panalangin kang San Jose. Itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning numan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibala ni imbugtong ng anak. Kaya ka in Maria binili na in kapanaligana, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apon sikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit tay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatayan na karing dakal a tao. Adwan mi ngini kaya ka, imbaliktan mo kaming mipmon lugod, at iyat-yat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mo para king kapakanan ding memalen. Bendisyon mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mamupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal.
Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagwalaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren may iyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na. Umayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang nabiye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ting sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayon lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklismi kaya ka, king kagulangan mi, nuniya bagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O lubos may ipayang Diyos, ingi Karistyo, papasyag na yung kamatayan ng kaya kang anak. Palabungan mo sana yung kaya kaming kasalpantayanan, king magligtas ng upaya. At pasiknangan mo sana yung kaya kayong kapanaligan, king biye ay ipangako na. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin. ido ko yo rebuntok yo para king masusing bendisyon. Ginu, panwanan ming kay kang balayan, at pabanalan mula, ban king pamaniwas da king marok, akit da kay ka, ing kaganapan, ing karelang pagdulapan. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipahing tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ining luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Maya pa oras kaya kayo po, dakal pong salamat, magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Ingat tayo lagi. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting panahon ng Kwaresma, sasabyaning ginuke katamo, ing makyabe tamo, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngayon tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uli niti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biye ku, biye mo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasawpan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot,
ampong kasakitan at daralaning pandemya. Makanano po inggawan. Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldog ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong no makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pibale-bale, at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing niyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyaryo la pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon ning pamanubling miye o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawas tamong mi pagkalaman ni Dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiyebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginutamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.